Abana bagendana ubumuga ntibari bakwiye gukumirwa kuko n'abana bashoboye gukora ivyo abakomeye bakora nk'uko tubibwirwa n'uwurongoye ikigo citiriwe Umweranda Kizito. Kumugara ukuboko canke ukuguru ntibisigura kumugara mu mutwe. Abana barafise ubwenge, bariga neza, bakaronka amanota meza. Mbere hari n'igihe usanga 10 ba mbere bose bafise ubumuga, abandi bakaza inyuma. Bisigura ko rero kugira ubumuga ku kuguru canke ku kuboko bidasigura yuko ugira ubwenge bukeyi, kuko mu bisanzwe ngaha AES ikigo c'abakeha bwenge. Kenshi tuvuga ngo ntavyo bashoboye kubera ahubwo ari twe tudashoboye kubafasha. None rero bikenerwa ko umwana afise ubumuga canke uwukuze afise ubumuga tumenye tuti uyu uye ashoboye ibi twomufasha uko. Mama Ana Maria Mushiranzigo amenyesha kandi ko abo bana inyuma y'umwaka wa 6 w'amashuri mato baca babarungika mu miryango. Kubakurikirana inyuma y'umwaka wa 6 gushika ubu ntibiri muri programme yacu. Mugabo twari tuvyifuza kandi tubifise mu migambi kuko kugira ngo umwana ashike ku gihagararo twifuza ntivyogarukira mu mwaka wa 6, ariko kandi abana bagendana ubumuga mu Burundi ni benshi ntitwobishobora twenyene. Tugerageza kuja turatumirira n'abandi benshi babishoboye, cane cane leta yacu ko abo bana igerageza kubaha ikibanza gikwiriye. Mu vy'indero turabona ko biriko biraza, ariko mu vyo kubafasha muri ibi bikoresho nyunganirangingo na subirirangingo biracarimwo ingorane kuko n'ibintu bisaba uburyo bwinshi. Tubamenyeshe ko ikigo citiriwe Umweranda Kizito cabayeho kuva mu mwaka w'1965 kikaba gifise intumbero zibiri: gufasha abagendana ubumuga kubaha ibikoresho nyunganirangingo hamwe no kubategura kwibeshaho mu kibano.